enw i yw Nadine a fi'n gweithio fel gweithwyr cymdeithasol yn yr ysbyty. So ar hyn o bryd fi'n gweithio fel arfer yn Prince Philip yn Llanelli a fi'n gweithio gyda'r tîm eraill yn helpu pobl sy'n dod mewn i'r ysbyty i asesu nhw a cynnig bach o help iddyn nhw i helpu nhw pan maen nhw'n mynd gytre fel arfer. Uh, os, os. Um, dyn ni yn gwaith cymdeithasol, mae yna camau. So fel un o bryd fi'n gweithio fel gweithio cymdeithasol. Wedyn chi gallu bod yn rheolwr neu yn gweithio lan. Um, fi'n eitha hapus le i fi ar hyn o bryd, achos fi newydd yn y swydd. Um, ond ie, yeah, os chi moyn, os chi moyn datblygu, mae yna cyfleoedd i wneud. I fod yn onest, fi'n credu mae falle ti'n bach gormod o bwyslais ar career, a fi'n credu beth sy'n bwysicach yw bod chi'n neud rhywbeth sy'n neud chi'n hapus. Fi'n credu, os chi'n hapus yn eich gwaith, chi'n mynd i wneud yn well, a mae'n mynd i fod yn well i'r pobl chi'n gweithio gyda neu um, drosto. So fi'n credu tym bach mwy o profiad bywyd probably gynta. Triwch pethau. Cer i wneud swydd chi'n meddwl falle chi ddim yn mynd i lico, ond falle byddech chi'n surpriso'ch hunan a ffindo rhywbeth chi rili really yn credu ynddo. So, fel gweithiwr cymdeithasol fan hyn yn Sir Gyfyrddin, oedd na opsiynau i wneud rwt arall mewn i'r swydd. So, oedd gradd gynta dy fi, ond oedd hwnna'n gwyddoniaeth, ond penderfynais i i symud o health mewn i social care, from the frying pan into the fire, fel petai. Ond beth nes i oedd gweithio fel um, cynorthwyydd rheoli gofal gynta, a wedyn nes i gradd trwyddo yr Brifysgol Agored fel gweithiwr cymdeithasol yn amser yn hunan. So oedd hwnna wedi cymryd biti tair mlynedd, so chi'n gweithio alongside hwnna wedyn, mynd i lectures, A wedyn ar ôl tair mlynedd, ta-da, social worker. O ran pobl ifanc yn benodol, byddwn ni'n gweud beth maen nhw'n rhoi yw'r cyfle i chi i codi hyder yn beth chi'n neud. Does dim lot o bwysau arnoch chi i benderfynu syth, reit, fi moyn neud hyn a fi'n gwybod fel fi'n mynd i neud e. Mae eitha lot o help dyn ni yn yr adran dysgu i fynd ar cwrsiau neu fynd i wneud pethau sy'n mynd i helpu chi ffindo mas beth chi actually moyn wneud. A fi'n credu mae hwnna'n mae hwnna'n dda. Mae'n eitha rhywbeth fi'n proud ohono yn Sir Gyfyrddin achos fi'n deall dyw e ddim yn digwydd bob man. So ni'n eitha ffodus fan hyn bod hwnna ar gael i ni, really. Fi yn lico helpu pobl. Na pham es i mewn i gwaith cymdeithasol. Fi'n gwybod mae'n swnio'n really obvious a bach yn cheesy, ond wir fi genuinely yn joio mynd i gwaith bob dydd a gweld pobl yn dod mewn gyda pethau sy'n angen help a mae yna ffordd i helpu bobl a pan chi gallu cyflawni hwnna yn y dydd a chi ddim yn gwybod beth chi'n mynd i wneud o ddydd i ddydd, mae'n eitha gyffroes wedyn. Fi ddim yn dod o Sir Gyfyrddin, so fi wedi symud mewn i'r ardal ar ôl priodi. Um, ond beth oedd yn ffodus i ni oedd o ran gwaith cymdeithasol, mae nhw'n cyflogwr dda iawn o ran cyflog, o ran um, flexi periods a pethau fel yna, gwyliau, um, a hefyd, fi'n gwybod mae'n swnio bach yn obvious, ond o ran y gwaith i fi wneud, i allu neidio yn y car, cyrraedd tu fewn hanner awr a cyrraedd gytre, mae'r patch i chi'n gweithio arno yn weddol agos i beth i fi wneud. Oedd hwnna'n help wedyn fyd o ran fuel a claims a mileage a pethau fel yna. O'n i ddim yn meddwl bydde fe, achos fi wedi dysgu Gymraeg. So, o'n i ddim really wedi dechrau siarad Gymraeg yn gwaith tan o'n i yn, yn oh my gosh, ugeiniau gynnar falle. So fi ddim really wedi defnyddio Gymraeg lot tan y cwpl o flynyddoedd diwetha. Ond i fod yn onest, mae yna ddiwrnodau pan fi ddim yn siarad Saesneg ragor. Achos mae pobl fi naill ai'n gweithio gyda neu cleifion yr ysbyty, bydd yn well i nhw siarad Gymraeg, a na beth yw iaith gynta nhw. So mae yna massive, massive benefits i fi bod fi wedi dysgu Gymraeg, a fi'n eitha proud i ddweud bod fi yn defnyddio fe bob dydd, a mae'n bwysig.